Hodi. Meze neza. None nkumenga wari witeguye hari uwo wari urindiriye. Wewe. Sate rero ngizo direka nkanagane amasaha yambwiye 8 ntancike. Nabe kumbe mbere noba naje. Basi, nataye ko aho ugomba wompa n'impembo kabisa. Ego. Gute rero? Babimaze ni sawa. Muza mwabimaze. Vuba. Nagira ati mu gisagara barya nka saa 9 saa 10. Saa 9 ntidusonza. Murasonza ariko mwaramenye murifata. Ugomba ku gatelefone wowe. Bisha vyawe none. Sitizi. Ni vyiza. Manzu rekane n'amafone kwanza manzu nyubahe rega nzokubera umugabo bunyubaha. Nzokubera umugabo bunyubaha. Ureke kubifata minenegwe je ndagukunda nawe urankunda numva ntibitegerezwa kurangirira ngaho. Cokunda. Ntumvise kajya karirimbo mbega ka Fernando. Twakundanye kera twahereye kera dukundanye bidafite iyo bigana ariko hazogera igihe bigume biduga urabona ko n'ubundi biguma biduga sana. Sawa. Boda bakwashe. Ndamutsa. Shimwe Bofu. Inde bofule wa muhungu inde bofule wa. Allah. Shiriho ninde none? Inde bofule wa. Allah. Nde bofure wawe none uri? Sheri urabona kagakenge. Uvuze gute? Wewe kende wa mugabo. We mugabo. Ubu ninde wawe? Vuga nyene nk'umuturagaro uriko uraturi kumenga ni imvura igombigwe. Aha navuganye simvuga sheri wacu. Ngo hinge kwanza manze nicara. Uvuze gute? Subiramo iryo jambo ngo sheri wanje numva. Apostle, we hear of this. Sheri byo nibi. Je mbere nk'ivyo sinirirwa ndanabipanikira. Sheri kwanza jewe sinshaka hogi twinjire mu nzu. Akwinziza he? Ni mu nzu yo kwa so wawe. Wewe ni yaso na nyoko wawe. Je ni ya data bu. Iki mawu mama. Uvuze gute? Ndakubizura kuzuba. Ndagutera umutwe urabe. Pima naje. Pima. Zarema ndababwira. Utubwire ibikugumu. Ninge wenda bereke. Wewe nakubwiye uze saa 9, unawe ndabwira je saa 8. Kama sana nakubwiye siyo waziye. Uri mu makosa. Wamenda ngo nze saa 9 kumufisa uyundi. Oya ahubwo nanjye nambwira ukuntu wakanaganya ugakanagana ugakanagana ngo uraza saa 8 ngo naho nyene ngo nzobafise ngo akanya gatoyi kumbe mu masaa 9 wakira iryo shano ry'ibishatsi nyine. Uvuze ni ndashana. Uri shano. Uri ndi ndashana. Uri shano. Kota ko ndakwereka. Pima wewe. Uvuze gute? Pima cyangwa Hano gutera umutwe wewe na. Oh, tera mwana wa mama tera kweli tera utawutaye uzoburibwa. Sheri aha no mwicira mu maso yawe. Murekure. Ndakona. Umviriza ko nababwire. Mwese nta numwe nkunze muri mwebwe. None ndi yaragukunze cyane yo nk'intuze. Sawa rero ne wari waje kubwirane. Ndakubwira mugabo. Urabona ibintu ukoze ngaha. Nkozi ibi umviriza wandaya we ndakubwira. Urumva kawandaya we. Ne wari waje kundonderera iki kandi n'indaya. Ibyo jawe ntibindaba. Uzume urabe nabukinisha. Mutobe umuhungu wo mukumoso wo mu Rutana yose baranzi yuko jawe mutoba. I don't play. I don't. Do you hear me? I don't play. Aye. Because I'm super sir. Ego. Aya. My name is Mutobero Comedian aka Gihuna. Uranyumva? Nejo bundi uze witonde. Motherfucker. Nejo bundi. Nejo bundi. Umviriza nawe rero. Jewe subira mu ijambo washitse uramutse. Subira mu ijambo none wowe uri iki? Waje vuga ngo bofre wawe. Ndakuzihe jewe. Neje namenye ivyo ari byo. Ntiwamenye ivyo Nari wari ngaha. Kunyita bofre kweli. Kunyita Turazi. kweli. Subira ujinyike iyo ntuze ndakwe. Cyamba mura migumu. Tera none. Tera. Tera. Sinoyi. Tera ndakwereka. Sinoyi. Tera ndakwereka. Sinoyitera. Yitere. Sinoyi. Yitere ndakwereka. Uramaze kurya ngo mu yukubafu wewe. Ndagusabye. Uramaze kurya ngo mu yukubafu. Kandi uri seri. Kube ndi seriye nyine. Ukanga nde wewe. Ukanga nde none wewe. Ukanga nde. Sinokubomora none. Baba turaye. Ukanga. Yo. Hagarara none kweli. Hagarara none kweli. Hagarara none kweli kwa mutwe.